Bankada PLP iha Parlamentu Nasionál halo krítika hasoru Ministra Saúde, tanba foti desizaun ba pasiente sira la ho fuan, maibé uza podér. Lamentasaun ne'e hato'o husi xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, iha reuniaun plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Bankada PLP husu ba Ministra Saúde atu foti desizaun uza fuan, labele uza podér, tanba dala barak ema barak mate tanba labele hola desizaun ho lalais. Iha fulan kotuk iha doutora ida mate, tanba ministra labele hola desizaun lalais, hodi transfere lalais matebian ba rai-liur, hodi halo atendimentu ba ninia moras, no iha semana kotuk mós akontese tan, veterana Isaura Batista de Fátima, espoza husi komandante Sabika nian, mate tanba karta Junta Médika iha ona ministra nia meza leten, husi kedas fulan Abríl, maibé la iha resposta sertu, hodi evakua lalais ba rai-liur. Tanba ne'e sujere ba ministra, bainhira karta Junta Médika iha meza leten, halo favór halo despaxu ka foti desizaun ho lalais, atu labele prejudika pasiente nia moras aumenta ba beibeik. Primeiru husu ba Ministériu Saúde atu favór ida, ita-boot foti desizaun uza fuan, labele uza podér. Uza podér, dala barak ita tenke sakrifika ema barak mak mate, tanba ita labele hola desizaun lalais. Iha fulan kotuk ita rona informasaun katak iha doutora ida mate, tanba de'it ministra labele hola desizaun atu evakua doutora ne'e ba rai-liur hodi bele halo atendimentu lalais ba ninia moras ne'ebé maka tenke halo lalais atendimentu iha ospitál iha rai-liur. Foin semana kotuk, iha tan señora veterana ida mate tanba de'it Junta Médika iha ona señora ministra nia meza, iha kedas fulan Abríl atu arranka ba, veterana ne'e prepara hotu ona nia roupa, nia osan sira troka hotu ona, hein de'it atu ba, karta ne'e Junta Médika tau hela señora ministra nia meza leten, husi Abríl, Maiu, Juñu nia mate. Veterana Isaura Batista de Fátima, komandante Sabika nia kaben. Que triste. Ema sira-ne'e inosente, não tem a ver com a gestão do Ministério da Saúde, não tem a ver com a auditoria ne'ebé mak ministra temi beibeik dehan tenke halo lai. Sira-ne'e pasiente ne'ebé mak tenke hetan atensaun lalais. Junta Médika kuandu iha ona meza leten, favór ida halo despaxu, hola desizaun atu labele prejudika ema sira-ne'e nia moras aumenta ba beibeik tanba tempu ba tarde ona labele salva. Ami lamenta tebetebes, ministra la hola desizaun uza fuan, maibé uza fali podér, ne'e labele. Señora veterana ne'e preparada kedas iha fulan Abríl. Nia osan hotu, nia buat hotu troka hotu ona, preparadu hotu ona atu la'o mak depois hein, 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 sira ba cek, Junta Médika iha hela señora ministra nia meza leten. Que pena, to'o ikus, foin semana kotuk nia husik nia vida. Tanba de'it la iha resposta serta ba ema atu bele evakua lalais hodi bele hetan atendimentu. I ami lamenta tebetebes, ami husu atu favór ida, labele tau em kauza ba vítima sira, pasiente sira ne'ebé la hatene jestaun iha Ministériu Saúde nian. Se ema ruma iha irregularidades ruma, komete irregularidades ruma, nia tenke responsabiliza perante lei. Labele tau todan fali ba pasiente sira hodi dada, dada para ema labele hetan tratamentu adekuadu, to'o husik sira-nia vida de'it. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.